Tri hed gant Jean-Marc Ilias. Kontadenn savet diwar ur marvailh deus an Izelvroioù. Gwechall-gozh e oa tud a c'houneze o buhez diwar o labour er c'hoajoù. Koadourien, boutaouerien goad, glaouerien. E Sandrin en Arc'hanaou e oa kustum Laouig ar Glaouer da labourat hañv-goañv dindan an amzer hag alies pa veze o vrumachiñ. Met er goañv-se e rae glav-pil abaoe meur a viz ha diaes e oa kenderc'hel da labourat. A-viskoazh e oa bet paour met gwelet a rae e vije diaes dezhañ magañ e seizh bugel. Un noz e oa o prederiañ dindan baled e loch pa welas e gazh o tont, un dra bennak en e veg. Ul logodenn sur a-walc'h. Tostaat a reas ar c'hazh outañ ha leuskel e brof evel boaz war treuzoù an ti. Neuze e welas e oa ur gorriganez. Gervel a reas e wreg hag e vugale hag an holl da estlammiñ dirak ar goantennig vunut. Gwallgaset e oa bet gant ar c'hazh met ne oa ket bet gloazet don. Loeiza, ar verc'h henañ, a lakaas he biz war bruched ar gorriganez. Semplet eo, met analat a ra, evel pa vefe o kousket. Emei. Ganin zo peadra d'ober ur gwele, eme Youn. Ha eñ mont da gerc'hat ur votez-koad faoutet e daou, kempennet gant fletoù houarn gwenn. Enni e lakae eñzorioù, pluennoù lapoused, un aval-pin, ur maen-koadri, ur maen-kurun. O lakaat a reas en ur paner bihan. Me 'm eus man sec'h da lakaat e-barzh, eme Yann. Ha setu ar mouchouer am eus gounezet er pardon d'ober al lisel voan dezhi. Eme Mari. Ha setu un tamm mezher gloan d'ober ur pallenn, eme Zulian. Ha me deus sec'hed e c'hello evañ an dra-mañ. Eme Anna o tigas ur veskenn dour eus ar puñs enni. Jobig, a oa a-boan daou vloaz, a zigasas un tamm bara chaoket gantañ. Ar pezh a lakaas an holl da vousc'hoarzhin. Ar vamm a gemeras dousik ar gorriganez hag he lakaas e-barzh ar gweleig war ur stalenn uhel a-walc'h. Ober a reas sin d'an holl da devel ha da vont da gousket. Da c'houloù-deiz e savas ar glaouer. Mont a reas diouzhtu da gaout Aet e oa ar gorriganez diwar-wel hep leuskel roud ebet war he lerc'h. Kempennet he doa ar gweleig. Mont a reas er-maez ha dallet e voe gant an heol. Klevet a reas ur vouezhig dous. Saveteet ho peus ma buhez. Evit ho trugarekaat e faot din reiñ tri hed deoc'h. Da gentañ e faot din kaout aour, eme Laouig. Sur oc'h? Evidon ne alian ket deoc'h hetiñ an dra-se. Perak? Re a drubuilhoù a vez gant an aour. Goulennit un dra all kentoc'h. Aour a lâran-me. Ha diouzhtu ouzh e dreid e kavas ur maen bras. Aour e oa, peadra da vevañ mat hiviziken. Diwallit mat bremañ. Ne chom ganeoc'h nemet daou hed d'ober. Eme ar vouezhig. Trugarez, emezañ. Lâret a reas d'e wreg en doa afer bras da vont da Gemperle. Deuet e oa brav an amzer en-dro met pep tra a chome gleb memestra ken ma save un aezhenn tro-war-dro gant tommder an heol. Ma 'mefe botoù-lêr aes da gerzhet gante en em santfen skañvoc'h. Ne oa ket e gomz peurechuet ken e oa en e dreid botoù-lêr aes da gerzhet gante. Hopala ! Dav vo din diwall. Ne chome gantañ nemet un hed da gaout. Met ne rae forzh. Pinvidik e oa. Ha eñ en hent da Gemperle en ur c'hwitellat laouen. Un tammig ouzhpenn ul lev a-hed ar stêr-Ele hag e c'hellfe treiñ an aour-se en arc'hant. Graet en oa un hanter deus an hent ha tremenet e oa dirak milin ar votenn. War an hent e welas tud o vale, pep a benn-bazh gante, evel ma oa ar c'hiz en amzer-se. Kavout a reas gwelloc'h kerzhet tostoc'h ouzh ar stêr er bradenn. A-greiz-holl e chomas sac'het er voulienn. Lous e vo ma botoù leun a fank. Met kaer en doa klask sachañ e dreid ne rae nemet sankañ er voulienn daonet-se. A-bell e soñje d'an dud e oa un den o tennañ moudennoù taouarc'h a vez implijet da ober tan d'en em dommañ. Ha eñ ne grede ket hopal dezhi o soñjal en aour e oa en e chakod. Buan, ne voe nemet e benn er-maez, poent e oa implij an trede hed, ar pezh 'voe graet. Korriganez vat, tennit ac'hanon alese me ho ped !